I mani hosinkulu ya Vatsonga ka territory ya le South Africa? Yeah. Then I will answer you on that one. Yeah. No, hi Now, vula hi na now, now hosinkulu ya Vatsonga ka territory ya le South Africa i Nkavele Nkanimuni N'wamanunu. Khale loko va ku va ku a va nga fiki va ku ri eh, Xixenge i mi yini i ku hani Mutsonga no a va ta ku hosi ya wena i mani i ku hayi hosi ya mehe laha ni nga tekiwa kona ni tekiwe ka Soshangana, then they start describing you as Soshangana. So the word Shangan started becoming part of the Tsonga people hi 1856 loko Williams a sungula ku xava Vatsonga a va yisa ka Transvaal Industrial Area na le Natal. Isitun'wa Isitun'wa i ririmi leri mi nge i Xizulu namuntlha. Actually that language is i dialect ya Isitun'wa kumbe leswi va swi vulavulaka hi va ka Khumalo hala Zimbabwe. That is the original Zulu dialect. Liya le va va le Zimbabwe hi vo va vulavulaka Xizulu xa original. Ngizokuchaya wena. That is the original Zulu dialect.